sayyiati lahum adzabun syadidun wa makru ulaika hum yaburu. Qala Mujahidun hum ahlur riya. Wa qala ta'ala, "Innama nut'imukum liwajhillah, la nuridu minkum jazaa'a wala syakura." Famadahal mukhlisina binafi kulli iradatin siwa wajhillahi war riya'u didduhu. Bermula ini itu penjelasan tercela ria. I'lam, ketahui olehmu akan bahwa sungguh ria itu haram. Wal murai, dan bermula orang yang ria di sisi Allah itu yang dicelakan. Dan sungguh menunjuki bagi demikian haram dan tercela oleh segala ayat dan segala hadis dan oleh segala asar. Jadi perbuatan ria, hukum jih hareuem. Ureuëng nyang ria adalah tercela di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Dalil ayat, dalil hadis, dan asar para sahabat, ya, sangat banyak yang menunjukkan bahwa ria itu haram dan orang yang ria itu tercela. Makna mamkutun mabghudun asyaddal bughdi. Yang dibencikan asyaddal bughdi, ya, akan sebagai benci yang sangat. Sangat benci lé Allah Taala, ya, ureuëng-ureuëng nyang ria. Ammal ayatu, adapun bermula ayat itu, maka niscaya firman Allah Subhanahu wa Taala, "Fawailun," maka celaka bagi orang-orang yang sembahyang, "alladzi hum an salatihim sahun." Teuh musalli, teuh ureuëng nyang seumayang, alladzi, bermula mereka itu jauh daripada seumayang mereka itu, itu yang lupalah mereka itu. Alladzina, yaitu orang-orang bermula mereka itu, yuraun, itu yang memperlihatkan oleh mereka itu. Jadi celaka bagi ureuëng-ureuëng nyang seumayang. Teuh ureuëng nyang seumayang, yaitu ureuëng-ureuëng nyang tuwoe seumayang. An salatihim sahun. Daripada sembahyang mereka itu, itu yang lupa. Ini jauh daripada sembahyang, hana sembahyang. Celaka bagi ureuëng-ureuëng nyang hana sembahyang. Lheueh nyan, ya, teuh ureuëng-ureuëng nyang celaka, ya, yaitu ureuëng-ureuëng yang bermula mereka itu, itu memperlihatkan oleh mereka itu. Yaitu memperlihatkan amal mereka itu pada manusia yang lain. Nyan saboh ayat yang menyatakan, ya, cela peukheun ria itu adalah haram dan orangnya adalah orang yang sangat dibenci oleh Allah Taala. Wa qauluhu azza wa jalla, dan firman Allah azza wa jalla, "Walladzina yamkuruna sayyiati lahum adzabun syadidun." Dan alladzi, yang makar oleh mereka itu akan segala kejahatan, yang melakukan oleh mereka itu akan segala kejahatan, lahum adzabun syadid, tabet bagi mereka itu, itu azab yang sangat pedih. Wa makru ulaika huwa yaburu, dan bermula pelaksanaan mereka itu dianya itu yang sia-sia. Qala Mujahid, berkatalah Mujahid, hum ahlu riya, bermula mereka itu, itu ahli riya. Jadi, alladzina yamkurus sayyi'at, ya, nyan maksud dengan alladzi inan, yaitu ureuëng-ureuëng nyang riya. Ya, meunan neutafsir oleh Mujahid. Wa qala ta'ala, dan berfirman Allah Ta'ala, dan hanya saja Kami berikan makan. Kami beri makan akan kamu liwajhillah, karena zat Allah. La nuridu minkum jazaa'a wala syukura. Tidak Kami maksud pada kamu akan balasan dan tidak akan terima kasih. Hikayah lé Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada sekelompok manusia yang mengatakan, "Kamoe beri makanan keu droeneuh karena zat Allah. Hana kami maksud balasan dan hana kami maksud terima kasih, syukur." Famadahal mukhlisina binafi kulli iradatin siwa wajhillah. Maka memuji ianya Allah akan orang-orang yang ikhlas dengan peue ikhlas jih, dengan mentiadakan tiap-tiap maksud selain daripada zat Allah. Wa riya didduhu, dan bermula riya itu lawannya ikhlas. Lawannya nafi tiap-tiap iradah. Neupujoe lé Allah Subhanahu wa Taala ureuëng nyang ikhlas. Nyang dalam ayat nyan neuhikayah kheun ureuëng nyang ikhlas. Nyang watée hikayah kheun ureuëng nyang ikhlas nyan, inan bertanda Allah Taala neupujoe kepada ureuëng-ureuëng nyang ikhlas. Ikhlas yaitu lepas daripada maksud selain daripada Allah. Hana maksud nyang selain daripada zat Allah. Nyan ikhlas. Ureuëng yang melakukan kebaikan tidak ada maksud selain daripada zat Allah, nyan geukheun ureuëng nyang ikhlas. Ria lawan daripada nyan. Ya, peue lawan daripada nyan, na maksud selain daripada zat Allah. Ya, na maksud selain daripada zat Allah. Boleh jadi, ya, maksud zat Allah beserta lain zat Allah. Ya, boleh jadi tiah na maksud kepada Allah, maksud kepada selain Allah sama sekali. Ya, total maksud kepada selain Allah. Nyan pun itamong di dalam ria. Seluruh iradah selain Allah Taala hana. Nafi seluruh. Nafi sekalian maksud selain daripada zat Allah. Ya, nyan berarti ikhlas. Nafi sebahagian maksud, nyan berarti ria. Ya, jadi baru total geukheun dengan ikhlas, yaitu hanya maksud, ya, ridha Allah. Bila maksud ridha Allah beserta peue laén, ya, nyan itamong di dalam ria. Wa qala ta'ala, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan saliha." Dan berfirman Allah Ta'ala, maka bermula siman yang ada ia itu mengharap akan bertemu Tuhannya, maka hendak beramal ia akan amal yang saleh. Wala yusyrik bi ibadati rabbi ahada. Dan jangan mensyarikatkan dengan ibadat Tuhannya man akan sesuatu. Ureuëng nyang geumaksud, ya, meurumpok dengan Tuhan, ya, arti jih peue? Geucita-cita jroh pertemuan dengan Allah dan geucita-cita pahala balasan daripada Allah. Nyan hendak beramal dengan amal yang saleh. Dan bék geupeusyarikat, bék geupeukongsi di dalam gobnyan beribadat antara Tuhannya dan lainnya. Bék meusyarikat antara Tuhan dengan peue laén di dalam beribadat. Peubuet ibadat karena Allah dan karena peue laén, nyan adalah peusyarikat gitu. Tapeukongsi Allah, ya, dengan peue laén di dalam ibadat geutanyoe. Ibadat geutanyoe tabagi untuk Allah dan untuk laén. Nyan riya. Nuzila zalika fi man yatlubul ajra wal hamda bi ibadatihi wa amalih. Diturunkan akan demikian pada siman yang menuntut ia nyaman akan pahala dan pujian dengan ibadat nyaman dan dengan segala amal nyaman. Ya, nyan ayat faman kana yarju, ya. Nyan neupeutreun ayat nyan lé Allah Subhanahu wa Taala berkenaan dengan sidroe ureuëng di dalam beribadat dan di dalam gobnyan beramal geucari dua macam, pahala bak Allah dan pujian bak manusia. Jadi, pahala geumita dari amal ibadah gobnyan dan juga pujian bak manusia geuharap. Nyan geukheun deungon isyrak. Ka geupeusyarikat ibadat gobnyan antara Allah dan selain daripada Allah. Wa ammal akhbaru faqad qala sallallahu alaihi wasallam hina sa'alahu rajulun. Dan adapun bermula segala hadis, maka niscaya sungguh bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya akan Rasulullah oleh seorang laki-laki. Faqala, "Ya Rasulullah, fiman najatu?" Maka berkata ia laki-laki, "Ya Rasulullah, fiman najatu?" Sabit pada apa itu kelepasan. Na sidroe ureuëng tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, peue buet nyang bisa melepaskan geutanyoe daripada azab?" Ya. Faqala, maka berkata ia Rasulullah, "Alla ya'malal abdu bi ta'atillah yuridu bihan nasa." Bahwa jangan beramal oleh seorang hamba dengan taat Allah yang bermaksud ianya hamba dengan taat akan manusia. Bék tapeubuet taat kepada Allah, tamaksud manusia. Ya, nyan amal yang bisa membuat geutanyoe lepas daripada azab watée uroe akhirat. Yaitu jangan beramal taat mengharap pujian bak manusia atau mengharap sesuatu pada manusia. Meunyoe tapeubuet taat na taharap bak manusia, nyan han meuleupaskan geutanyoe dari azab watée uroe akhirat. Wa qala Abu Hurairah fi hadisis salasati, dan berkatalah Abu Hurairah di dalam hadis tiga. Al-maqtuli fi sabilillah wal mutasaddiqi bimalih wal qari'i li kitabillah kama auratnahu fi kitabil ikhlas. Wa innallaha azza wa jalla yaqul likulli wahidin minhum, kazabta bal aradta ayyuqala fulanun jawadun. Kazabta bal aradta ayyuqala fulanun syuja'un. Kazabta bal aradta ayyuqala fulanun qari'un. Fa akhbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahum lam yusabu wa anna riya'ahum huwallazi ahbata a'malahum. Dan berkatalah Abu Hurairah di dalam hadis tiga golongan. Teuh tiga golongan, orang yang terbunuh dalam sabilillah, dan orang yang bersedekah dengan hartanya, dan orang yang membaca bagi kitab Allah, sebagaimana barang yang telah Kami datangkan akan barang di dalam kitab Ikhlas. Dan sesungguhnya Allah Azza wa Jalla itu berkata ia bagi tiap-tiap yang satu daripada mereka itu. Neukheun lé Allah Taala bagi tiap-tiap ureuëng nyan. Ureuëng syahid, ureuëng meuseudeukah, dan ureuëng baca Al-Quran. Peue neukheun lé Allah, "Kadzabta, dusta kamu. Bal, tetapi kamu maksud akan bahwa dikatakan orang bermula si pulan itu orang yang murah. Kadzabta, dusta kamu, tetapi kamu maksud bahwa dikatakan orang bermula si pulan itu pemberani. Kadzabta, dusta engkau, tetapi engkau maksud akan bahwa dikatakan bermula si pulan itu kari." Maka neukhabar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan bahwa sungguh mereka itu, itu tidak diberi pahalakan akan mereka itu. Dan bahwa sungguh ria mereka itu, dianya ria itu alladzi yang menghapuskan ia akan amal-amal mereka itu. Jadi, ureuëng nyang terbunuh, ya, dalam perang sabil, ureuëng syahid. Keu ureuëng nyan neukheun lé Allah, "Sulet kah. Kajak muprang, mangat keu lé gob kah beuhe." Artinya ureuëng nyang meuseudeukah. Ya, peugah lé Allah bak ureuëng nyan, "Sulet kah. Ya, ti ka meuseudeukah nyan hana ka maksud keu lôn, tapi ka maksud mangat keu lé gob kah adalah ureuëng nyang murah até." Meunan cit, ya, bak ureuëng nyang kari, neukheun lé Allah, "Sulet kah. Ya, ka baca Quran nyan mangat keu lé gob kah adalah ureuëng nyang kari." Jadi, neupeugah lé Rasulullah, ya, bahwa ureuëng-ureuëng nyan mandum hana pahala. Ureuëng syahid hana pahala uroe akhirat, ureuëng meuseudeukah nyan hana pahala, ureuëng baca Quran pun hana pahala. Pakon hana pahala? Karena ria. Ria menghapuskan pahala amal nyang ka geupeubuet lé ureuëng nyan. Nyan ban. Wa qala Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, dan berkatalah Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ra'a ra'allahu bih, wa man sami'a sami'allahu bih." Kali nyang mudah? Nyang kali? Bukan dengar. Bermula siman nyang ria ia man niscaya neukalon oleh Allah dengan nyaman, dan bermula siman nyang memperdengar ia nyaman niscaya neudeungoe oleh Allah Taala dengan nyaman. Wa fi hadisin akhara tawilin, dan di dalam hadis yang lain yang panjangnya hadis, "Innallaha ta'ala yaqulu li malaikati," sesungguhnya Allah Subhanahu wa Taala itu berkata ia bagi malaikatnya, "Inna hadza lam yuridni bi amalih," sesungguhnya si ini itu tidak bermaksud ia akan daku dengan amalnya. Dengan amalnya si ini. "Faj'aluhu fi sijjin," maka jadi oleh mereka itu akan dianya di dalam neraka Sijjin. Hadis yang panjang, yaitu hadis yang berbicara tentang malaikat neupeuék amal para hamba. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna akhwafa ma akhafu alaikum asyirkul asghar." Sesungguhnya yang paling takut barang yang aku takuti di atas kamu itu syirik yang kecil. Qalu, berkatalah mereka itu sahabat, "Wa ma syirkul asgharu ya Rasulullah?" Dan bermula apa itu syirik yang kecil ya Rasulullah? Qala ar-riya, bersabdanya Rasulullah, dianya syirik yang kecil itu adalah riya. Jadi Nabi yang paling ditakuti terhadap geutanyoe adalah riya. Ya, syirik, syirik nyang ubit. Ya, meunyoe syirik rayeuk, ya, nyan mungkin, ya, jareueng teujadi jih. Tetapi syirik nyang ubit, yaitu riya nyan, nyan sering. Yaqulullah azza wa jalla yaumal qiyamah, "Iza jazal ibada bi a'malihim, izhabu ilal ladzina kuntum turauna fid dunya. Fanzuru hal tajidu indahumul jaza." Berkata Allah Subhanahu wa Ta'ala pada hari kiamat, apabila membalas ianya Allah akan segala hamba dengan amal mereka itu hamba. Peue neukheun lé Allah, "Izhabu, pergi olehmu kepada orang-orang yang adalah kamu itu kamu perlihatkan di dalam dunia. Fanzuru, maka lihat olehmu, adakah kamu dapatkan di sisi mereka itu akan balasan?" Ya, watée Allah neubalah amal hamba, ya, na ureuëng nyang neupeurintahkan lé Allah Taala, neuyue jak bak ureuëng nyang geutanyoe peuleumah amal watée lam donya. Watée ka peubuet amal gob jih, keu soe ka peuleumah, nyan ci jak bak ureuëng nyan. Ya, ci eu na balasan bak jih. Arti jih peue hana lé balasan bak Allah, akan tetapi neuyue jak tuntut balasan bak ureuëng nyang geutanyoe perlihatkan amal. Keu soe tapeubuet amal bak jih, karena soe tapeubuet, nyan bak ureuëng nyan geuyue tuntut balasan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Ista'izu billah azza wa jalla min jabbil hazni." Berlindung olehmu dengan Allah Azza wa Jalla daripada jabbil hazan. Daripada jurang kesedihan. Qila wa ma huwa ya Rasulullah, dikatakan orang, dan bermula apa itu dianya jurang kesedihan ya Rasulullah? Qala, bersabda ianya Rasul, "Wadin fi jahannam, u'idda lil qurra'il mura'in." Dianya jabbil hazan, dia jurang kesedihan, itu adalah lembah di dalam neraka Jahannam yang dipersiapkan akan dianya lembah bagi kari-kari yang rialah mereka itu. Jadi ni perintah lé Nabi bak geutanyoe untuk tameulindong bak Allah daripada jabbil hazan. Ya, tanyong lé sahabat, peue teuma jabbil hazan nyan? Jurang kegundahan nyan peue teuma? Dijaweueb lé Nabi, "Wadin fi jahannam." Satu lembah di dalam neraka Jahannam yang neupersiapkan lembah tersebut untuk ureuëng-ureuëng kari nyang ria. That beumakna wadin nyan bukon alu. Ka. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, yaqulullah azza wa jalla, "Man amila li amalan asyraka fihi ghairi fahuwa lah. Fahuwa lahu kulluhu. Wa ana minhu bari'un. Wa ana aghnal aghniya anis syirki." Berfirmanlah Allah Subhanahu wa Ta'ala, bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, peue sabda Nabi, berfirman Allah Azza wa Jalla, peue teuma firman Allah, bermula siman yang beramal nyan bagi lôn akan saboh amalan. Asyraka fihi, yang dikongsikan padanya amal, yang dikongsikan ia nyaman padanya amal akan selain lôn. Fahuwa lahu, maka bermula dianya amal itu baginya selain lôn, kulluhu, seluruhnya amal. Wa ana minhu bari'un, dan bermula lôn daripadanya siman itu yang lepas. Wa ana aghnal aghniya, dan bermula lôn itu yang paling kaya daripada segala orang-orang kaya, anis syirki, daripada kesyirikan. Nah, atau daripada kongsi. Jadi peugah lé Nabi, kheun Allah Taala dalam hadis kudusi, sibarangkasoe ureuëng nyang diberamal, nyang di dalam amal jih nyan dipeukongsi antara lôn dan ureuëng nyang laén, maka seluruh amalan jih nyan keu seulaén lôn. Ya, lôn terlepas daripada ureuëng nyan, hana berhak untuk memberi balasan, dan lôn nyoe adalah ureuëng nyang paleng kaya daripada kongsi, hana peureulée kepada kongsi. Kaya-kaya ureuëng laén peureulée kepada kongsi, tapi Allah Taala nyan aghnal aghniya, nyang paleng kaya di antara ureuëng-ureuëng nyang kaya. Jadi, neujak tuntut amal bak ureuëng nyang geutanyoe perlihatkan. Wa qala Isa al-Masih, wa qala Isa al-Masihu sallallahu alaihi wasallam, "Idza kana yaumu saumi ahadikum, falyudahhin ra'sahu wa lihyatahu, wa yamsah syafataihi, lialla yaran nasu annahu shaim." Dan berkatalah Isa Al-Masih sallallahu alaihi wasallam, apabila adalah puasa, apabila adalah hari puasa salah satu kamu, maka hendak memakai minyak ianya salah satu akan kepalanya dan jenggotnya, dan hendak menyapu ia akan dua bibirnya, supaya bahwa tidak melihat oleh manusia akan bahwasanya salah satu itu orang yang puasa. Nyan peugah lé Nabi Isa, apabila geutanyoe tapuasa, nyan taboh minyeuk ôk. Óh lheueh nyan taboh minyeuk bak janggot. Óh lheueh nyan talhab ié bak bibi teuh. Keupeue? Supaya bék jiteupeue lé gob geutanyoe teungoh tapuasa. Biasa ureuëng puasa nyan keuntho bibi. Nyan biasa ureuëng puasa kadang-kadang meukeuripeue. Jadi meunyoe bibi geutanyoe tho, jiteupeue lé gob, oh, teungoh puasa. Tho that bibi. Ya, pulom sering that tameuludah, lagée ureuëng jameun puasa. Nyan ureuëng jameun nyang asai puasa nyan ludah sabe babah. Hana uet-uet. Jih uet babah, bah, berarti puasa. Maka geuludah sabe. Meunyoe jameun rumoh manyang, ya, duek ureuëng yub rumoh nyan, nyan lalat bak babah nyan kok jai. Mandum ludah babah. Nah, hana uet babah, ya, kok beutôi puasa. Meunurot ileumé ureuëng jameun. Jadi meutho teuh, ya, tho bibi. Jadi, neupeugah peue, bék na tanda-tanda geutanyoe puasa. Ya. Ya, watée na tanda puasa, ipike lé gob geutanyoe tapuasa. Watée ipike lé gob geutanyoe tapuasa, iteupeue lé gob geutanyoe tapuasa, kadang-kadang inan itimoh ria. Reuncana hana itimoh peugah bak gob puasa. Tapi até iteupeue lé gob seunang teuh. Béreh, walaupun hana peugah, geuteupeue cit. Ya, ka ria cit. Reuncana peugah hana, reuncana peuleumah hana. Tapi seunang teuh watée iteupeue. Wa idza a'ta biyaminihi falyukhfi an shimalihi. Dan apabila memberi yang seseorang dengan tangan kanannya seseorang, maka hendak menyembunyikan ia daripada tangan kirinya. Ya, meunyoe watée geutanyoe tameuseudeukah, nyan tabi ngon jaroe uneuen, tasöm bak jaroe wie. Ya, arti jih bék teupeue lé jaroe wie. Bék la'an ureuëng laén jaroe wie teuh bék teupeue. Ya, beuikhlas maksud jih. Wa idza shalla falyarkha sitra babihi. Dan apabila sembahyang ia salah satu kamu, maka hendak menurunkan ia seseorang akan satir pintunya. Di seumayang nyan peutreun tirai, ya, peutreun tôp pintoe, bék di ulée gob. Nyang lagèe bayeue dit, mangat timoh ikhlas. Mangat bèk ria. Fa innallaha yuqassimus sana'a kama yuqassimur rizqa. Karena sesungguhnya Allah Ta'ala itu membagikan ianya Allah akan pujian sebagaimana membagikan ia akan rezeki. Ya, peue-peue taharap, peue kheun, pujoe bak manusia. Pujoe Allah nyan teutap neubagi-bagi, saban lagèe neubagi-bagi raseuki. Ya, atra geutanyoe hana icok lé gob, atra gob hana icok, hanjeuet tacok lé geutanyoe. Meunan cit pujian hak geutanyoe, ya, teutap na bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan pujian nyan hana keu gob, pujian gob hana keu geutanyoe. Neubagi sana lagèe neubagi rezeki. Ya, ya. Jadi, meumada mantong geutanyoe deungon pujian nyang neubagi-bagi lé Allah. Bèk lé taharap, ya, pujian bak seulaén Allah. Nah, masuk dulu. Puasa boleh, puasa wajib, puasa sunat. Iban mah? Ha? Ha. Ureueng laén puasa Ramadan mandum-mandum tho bi. Geutanyoe? Tanyoe ulu bi sidroe. Kiban mah? Ha, nah. Oh, iya, gara-gara bulu bibi geutanyoe pikir lé gob hana tapuasa. Salah gob. Hana salah geutanyoe. Bèk gara-gara yo geusalah gob, kan? Bateue amai geutanyoe. Ya, bah kupeutho keudeh bibi, ngai teupeu ju droe puasa daripada pikir droe hana puasa am tu kan. Ya, ka reuloh amal tu. Wa qala Nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, "La yaqbalullahu azza wa jalla amalan fihi misqalu dzarratin min riya'in." Dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak menerima oleh Allah azza wa jalla akan satu amalan yang sabit padanya amalan itu seberat zarrah daripada riya. Amai nyang na riya, walau ubé dhui pe, nyan amalan nyan hana neuteurimong lé Allah. Mardud. Ya, neutulak. Wa qala Umaru li Muaz ibn Jabalin hina ra'ahu yabki, "Ma yubkika?" Dan berkatalah Umar bagi Muaz bin Jabal ketika melihat ianya Umar akan dianya Muaz yang menangis ianya Muaz. Nah, ketika melihat ianya Umar akan dianya Muaz, hal keadaan Muaz itu yang menangis ia. Peue neukheun lé Umar, "Ma yubkika?" Bermula apa yang membuat menangis ianya apa akan engkau? Bermula apa sesuatu itu yang membuat menangis yang sesuatu akan engkau? Ya, neutanyong lé Umar bak Muaz. Neukalon Muaz teungoh neuklik. Neutanyong tu, peue sabab neuklik, wahai Muaz? Qala, berkata ianya Muaz, "Hadisun sami'tuhu min sahibi hadzal qabri." Yakni An-Nabi ya sallallahu alaihi wasallam. Berkata ya Muaz, dianya barang yang membuat aku menangis itu hadis yang aku dengar akannya hadis daripada penghuni ini kubur. Yakni yang maksudnya Muaz akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lôn klik gara-gara saboh hadis nyang lôn deungoe bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaqul, yang berkata, ya Rasulullah, "Inna adnar riya'i syirkun." Sesungguhnya sekurang-kurang, serendah-rendah riya itu syirik. Siubeuet-ubeuet riya nyan ka geukategorikan syirik. Ka geukheun geutanyoe ureuëng peusyarikat Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Akhwafu ma akhafu alaikum ar-riya wasyahwatul khafiyah." Bermula yang paling takut barang, yang paling takut barang yang aku takuti di atas kamu itu riya dan syahwat yang tersembunyi, ianya syahwat. Kemudian peugah lé Nabi, yang paling lôn takuti terjadi di ateueh gata-gata nyoe bandum adalah riya dan syahwat khafiyah, keinginan yang tersembunyi. Keinginan yang tersembunyi. Hah? Nyoe syahwat. Syahwat yang tersembunyi. Meunyoe syahrah, kemasyhuran yang tersembunyi. Nyan mungkin. Masyhur tersembunyi, nyan mungkin. Wahia aidan tarja'u ila khatayar riya wa daqaiqihi. Dan bermula dianya syahwat yang tersembunyi pula itu kembalinya syahwat kepada kesalahan-kesalahan riya dan yang halus-halusnya riya. Jadi syahwat yang tersembunyi nyan woe kepada riya cit. Inoe khafaya meutuléh. Khafaya riya wa daqaiqihi. Nyan nyang beutôi that. Khafaya peue khataya? Khata. Sang khafa cocok. Dan dianya syahwat keinginan yang tersembunyi pula itu kembali ya ila khafayar riya, kepada yang segala yang tersembunyi riya, wa daqaiqihi, dan yang haluh-haluhnya riya. Syahwat yang tersembunyi nyan adalah riya yang tersembunyi atau riya yang haluh. Ya, contoh. Contoh, meunyoe idéh bab tajrid, contoh syahwat khafiyah. Ya, sidroe ureuëng neupeuduek lé Allah Taala pada makam kasab, pada makam usaha. Watée geuhnyan geuusaha nafakah, agama geuh teuratur, ngon lheueh nyan nafakah meurumpok. Hana keukurangan agama geuh watée geuusaha. Dudoe han ék lé geuusaha. Hana geupeugét lé usaha, hawa geuhnyan keu tajrid. Tajrid, ureuëng nyang neupeuduek lé Allah Subhanahu wa Taala pada saboh makam, tanpa geuusaha, keubutuhan geuhnyan teuratur, keuluwarga geuhnyan teuratur, agama geuhnyan teuratur. Nyan ureuëng nyang ka meunan geukheun bak makam tajrid. Meunyoe ureuëng barô teuratur keuhidupan dan agama watée geuusaha, nyan ureuëng nyan berarti geupeuduek pada makam kasab, pada makam iktisab, usaha. Geupiôh usaha geujak duek, geujak kaluet, atau geujak ibadat. Harapan geuhnyan deungon ibadat nyan beutertunai nafakah geuhnyan, beuhasil nafakah. Nyan ureuëng nyan duek ibadat mangat menghasilkan nafakah geuhnyan lewat seudeukah dan hadiah-hadiah ureuëng laén, nyan geukheun ureuëng nyan beribadat nyan adalah syahwat yang tersembunyi. Ya. Sang-sang geuhnyan geupeubuet ibadat, padahai nyang geupeubuet geuhnyan geuturuti keinginan geuhnyan nyang halôh, keinginan yang tersembunyi. Meunan cit teubalek jih. Ureuëng ka neupeuduek lé Allah bak makam tajrid. Tanpa geuusaha, ya, kehidupan geuh nyan teratur. Dudoe geutinggalkan atra nyan geujak peugah usaha. Ya, nyan inhitatun an maqamil aliyah. Turun daripada makam yang tinggi. Nyan contoh syahwat yang tersembunyi. Jadi syahwat yang tersembunyi, keinginan tersembunyi nyan bahagian daripada ria. Tapi ria nyan tersembunyi dan ria nyan sangat halus. Ka. Kampung, kan? Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Inna fi dhillil arsy yauma la dhilla illa dhilluhu rajulan tasaddaqa biyaminihi fakada yukhfiha an shimalihi." Dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Sesungguhnya di dalam lindungan Arasy, yauma la dhilla, pada hari yang tidak ada naungan, illa dhilluhu, kecuali itu naungannya Arasy. Rajulan, itu seorang laki-laki." Isim muakhar inna. Tasaddaqa, yang bersedekah yang laki-laki dengan kanannya laki-laki. Fakada yukhfiha, maka hampir menyembunyikan ianya laki-laki akan dianya kanannya daripada kirinya laki-laki. Sidroe ureuëng nyang berada di dalam lindungan Arasy adalah ureuëng nyang geumeuseudeukah deungon jaroe uneuen, rab-rab hana jiteupeue lé jaroe wie. Ya. Fakada yukhfihi, maka hampir menyembunyikan ia laki-laki akan dianya yamin, akan dianya tangan kanan. Ya, maksud dengan tangan kanan, atra nyang ijok lé tangan kanan, yaitu sedekah, kan? Rab hana jiteupeue lé jaroe wie. Artinya, ureuëng nyang meuseudeukah deungon ikhlas. Ureuëng nyang meuseudeukah karena mengharap ridha Allah, bukan karena memperlihatkan kepada manusia yang lain. Nyan salah satu daripada tujoh boh golongan nyang langsung neulindong lé Allah deungon lindungan Arasy. Walidzalika warada, dan karena demikian waridlah, anna fadla amali sirri ala amalil jahri bisab'ina dhi'fan. Dan karena demikian, datanglah oleh peue datang oleh anna fadla amali sirri ala amalil jahri bisab'ina dhi'fan. Anna fadla, ya. Isim ala sabilil hikayah. Jatuh ke fa'il warada. Neupeugah lé Nabi, kelebihan amal rahasia 70 gandaan di ateueh amal secara terang-terangan. Amal nyang talakukan hana ureuëng teupeue, nyan 70 deurajat leubeh di ateueh amal nyang talakukan jiteupeue lé ureuëng. Nyan bandua ikhlas nyan. Kan? Ya, tapeubuet saboh amalan hana soe teupeue, ikhlas karena Allah. Óh lheueh nyan tapeubuet saboh amalan na ureuëng teupeue, ikhlas cit karena Allah. Nyan beda jih 70 gandaan. Jadi, grade ibadat nyang hana jiteupeue lé ureuëng, nyan 70 tingkat leubeh, 70 gandaan leubeh daripada grade ibadat nyang jiteupeue lé ureuëng. Taseumayang witir lam meuseujid karena Allah, tapi na ureuëng kalon. Taseumayang witir karena Allah, tapi hana ureuëng kalon. Nyan witir nyang hana ureuëng kalon nyan 70 gandaan leubeh di ateueh witir nyang na ureuëng kalon. Nyan bah. Gimana? Apa kheun alasan leubeh? Hana neupeugah alasan nyan. Mungkin leubeh seulamat daripada bahagian-bahagian nafsu. Arti amalan geutanyoe hana soe teupeue, ya, leubeh seulamat daripada haddin nafsi. Meunyoe seumayang atau ibadat geutanyoe nyang jahar nyan, yaitu pulih gob, ya, walaupun ikhlas teuh karena Allah, tetapi kadang-kadang inan na haddun nafsi, na bahagian nafsu teuh. Kiban? Meusti lagée meunoe. Tapeubuet ibadat geutanyoe mangat iseutôt lé gob. Tapeubuet ibadat. Ya. Mangat iseutôt lé gob. Ibadat geutanyoe teutap karena Allah. Tapi kasat geutanyoe teutap peuleumah nyan mangat ipeubuet lé gob. Nyan ka hana keu riya. Ya. Hana keu riya. Tapi bahagian nafsu mantong na. Riya hana geukheun nyan. Hana peue-peue. Tapeuleumah ibadat bak gob tujuan mangat diikot gob hana peue-peue. Ya. Oleh nyan meunan cit. Ya. Tanyoe hana reuncana tapeuleumah bak ibadat geutanyoe mangat ipeubuet lé gob. Tapi biasa meunyoe ikalon geutanyoe peubuet, iseutôt lé gob. Seumayang witir. Ya, lheueh seumayang witir ternyata na ureuëng kalon. Ya, seunang teuh meuseue. Peue seunang teuh? Ya, nyan mudah-mudahan nyan si pulan nyan ipeubuet witir nyan ka ikalon lôn peubuet. Nyan ka teumasok bahagian nafsu cit. Ya, tapi ureuëng hana geuharab, ya, peue kheun balasan daripada ureuëng kalon. Ikhlas, teutap ikhlas. Ya, tapi bahagian nafsu, na, na. Walaupun nyan atra nyang geubolehkan. Geujak teupeugah di bak peunyakét peue kan? Bak peunyakét lidah, ya. Bak ma la ya'ni. Tatanyong, takalon ureuëng tho bibi, tatanyong lé geutanyoe nyan. Peue, neupuasa bang? Haba tanyoe hana peureulée, tatanyong gob puasa. Nyang keudua, boleh jadi rusak ibadat gob. Meunyoe geujaweueb nyoe, watée geujaweueb nyoe lôn puasa, ria geuh, reuloh ibadat gob gara-gara geutanyoe teumanyong. Atau hana ria geuh, geujaweueb nyoe, hana ria geuh, turunlah ibadat. Dari ibadat rahasia ke dalam ibadat terang-terangan. Gadôh 70 gandaan atra gob. Gara-gara geutanyoe tukang teumanyong. Ya, nyang geutanyoe watée nyan nyang keu posisi Iblih. Ya. Yang merusakkan ibadat orang lain. Nyan taseumayang ju lam meuseujid. Ya, ubé kalon lé gob. Hai teuka teungoh gob tu dia. Ngon meurumpok dua macam, kan? Ya, meurumpok pahala rahasia, ibadat rahasia, dan meurumpok pahala iktikaf. Kiban? Untuk na nyang geusyariatkan ti memang jahar. Nyan hana pat tapeugah keu sir. Untuk kiban cara nyoe taberjamaah nyoe bèk jiteupeue lé gob. Hana mungken. Ya, yang namanya jamaah nyan, nyan ti mesti jahar jih. Paling kureueng kan sidroe. Ha. Man sidroe nyang teupeue makmum sidroe tu. Makmum nyan ka nyoe gob cit. Nyan na keulebihan jih dari segi jamaah. Nyoe ibadat-ibadat nyang hana geusyariatkan untuk jahar. Nyang geusyariatkan jahar, ya, contoh jih kayak berjamaah. Arti jih jamaah nyan hana mungkin meunyoe kon jahar, meunyoe kon terang-terangan. Nyoe terang-terangan nyang maksud inoe, ya, na ureuëng laén nyang teupeue. Sir, ya, amal sir, hana ureuëng laén nyang teupeue selain daripada Allah. Gimana? Maksud amal lam hadis nyan hana terkait ngon ikhlas. Umum. Nyoe lam bak hadis tanyoe. Amal sir di ateueh amal jahar. Umum ju. Meunyoe bunoe tapeugah peue nyan bandua ikhlas kan? Amal sir dilakukan secara ikhlas, amal jahar pun dilakukan secara ikhlas. Pertanyaan jih pakon takait ngon ikhlas? Meuhana ikhlas bandua mardud. Meuhana ikhlas, bandua jih mardud. Amal sir mardud, tertolak, amal jahar pun mardud. Jadi, tidak ada fadal. Ya, tidak ada fadal, tidak ada kelebihan pada amal yang dilakukan secara ria. Baik itu amal sir yang tidak diketahui selain daripada dirinya, maupun amal jahar, yaitu amal yang diketahui oleh orang lain. Maksud fadal inan, fadal di saat amal nyan ka lam keadaan sir. Jadi, watée amal nyan lam keadaan sir, inan na potensi kepada ikhlas. Sehingga lahé fadal. Nyoe bandua na fadal, kan? Fadal amal sir Dan amal jahar. Bandua jih na. Cuman amal sir nyan fadal jih 70 gandaan ketimbang daripada fadal amal jahar. Meuteumé meunoe, amal secara jahar takheun 1 banding 100. Sabab kebaikan geutanyoe umat Nabi Muhammad 1 banding 10, 1 banding 100, 1 banding 700. Oleh nyan, bighairi hisab. Nyoe amal nyang talakukan di depan ureuëng laén secara ikhlas, meurumpok kelebihan geutanyoe 100. Meunyoe amal nyang talakukan tanpa diketahui oleh orang lain, nyan 100 kali 70. Nyan na. Meuseu amal nyang rahasia sagai nyang na leubeh, tajak banding deungon amal jahar nyang hana leubeh, hana cocok banding. Amal jahar meuseu jih hana ikhlas. Amal sir ikhlas. Nyan tabanding amal ikhlas dengan amal tidak ada ikhlas. Nyan hana pat tabanding. Yang satu makbul, yang satu mardud. Ya, yang makbul diberikan pahala sebagaimana dijanjikan, yang mardud tidak diberikan pahala. Maka harus bandua-dua nyan ikhlas. Amal rahasia ikhlas, amal terang-terangan juga ikhlas. Di saat sama-sama ikhlas, na kelebihan laén bak amal rahasia. Dubna kelebihan jih 70 kali gandaan. Jadi grade jih tinggi. Ya, grade ibadat yang dilakukan secara rahasia. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Innal mura'i yunada alaihi yaumal qiyamah, ya fajir, ya fajir, ya ghadir, ya mura'i, dhalla amaluka, wa hubita ajruka. Idhhab fakhudh ajraka mimman kunta ta'malu lahu." Dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya orang yang riya itu dipanggilkan di atasnya pada hari kiamat, akan pun dipanggilkan, "Ya fajir, hai ureuëng pasék. Ya ghadir, wahai penipu. Ya mura'i, wahai ureuëng nyang riya. Dhalla amaluka, sia-sialah amal kamu. Wa hubita ajruka, dan dihapuskan akan pahala kamu. Idhhab, pergilah kamu, maka ambil olehmu akan pahala kamu daripada orang yang adalah kamu itu kamu beramal karenanya orang." Ya fajir, ya ghadir, ya mura'i, ya kafir. Geuhôi ureuëng-ureuëng riya. Jadi diperintah untuk jak bak ureuëng tujuan geutanyoe beramal. Nyan inan jak mita pahala. Ya, bak Allah Taala nyan hana pahala. Saja nyan, wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam.